Serabi kocor. Serabi kocor ini baro kan? Baro. Heeh. Oleh oh ya wis iki kon gowo. Ya Allah, ini bagus. Ono wangi memabukane. Anyune, Pak. Jimate dene, Pak. Mas Rene yo agendane apa itu? Agendane Rene SC. Murah. Mas Rene Ora. Dene tinggal poin kurang lho, Pak. Muter biaya ora sih tegane? Biaya kan mau tamu. Kan mutere war kota. Ndak wingi pas kan suruh bantu. Mana sih? Yes sih.
aku mau wong tekone rego e dadak buka iki sik anu iki sik rugi apa lho. Oh ini naiknya segini kok dadak ngenteni kowe rene ngenteni nanti minus piro gitu 60.000 120.000. Kuwi kan booster ini, kalau booster ini. Nah kalau kan kita nggak tahu. Ada boosternya. Dia jelas payu nek kowe ngomong ini lah wis ngerti liyane ora ngerti kok. Wah itu. Kita masih malu booster Novo ya, Semarang. Ora Ayo piye nek ade omong kene grup IC. dan iki yo bali apa sampai Kan kuwi ning grup Novo. ora aku sampai bal-balan sama Mas Suni. Jadi iki kene iku areane pengambilannya Mas Suni lah. Jadi kene iki rada disampai. Ora tau ya biar sing di info ono catering Lenovo ngono ora tau ya. Jelas ya. Semenjak dike iki to MDS ini foto-foto sak durunge blas. Ala gede karo bioskop karo PK. Nah, yes, kamu wis suwe lho Novo ya. PK kan wis suwe. Semenjak mami RP kan mereka gede. Wah, kan jenenge lho, Bro. Ngono, Bro. IPK. Oh, politik ya. Promotor kuwi kena pas. Gara-gara IPK ya permasalahan. Di kongkonan lo, kongkon juga tau. Salah Ada mana mami RP. alokasi suku organisasi. Istri. Ini rotek. Langsung dipres. Boleh-boleh ini loh, masalah. Kamu gini kan jangan ya, ini premiumnya kan laku deh. Beda kan kok. Ya lah, alokasi gini kan ya kalau banyak premiumnya. Jadi udah misal premium laku. Ini kan monopoli diri. Oh, ini semua. Ini bener promotor dulu. Jadi ini grup. Jadi ke dua grup. Satu grup Eser pusat. Gimana ini reportnya dari orang kena sempat. Saya begini Ini grup itu kan. Wah, dikumbah. Awal-awal tanya Pak Gijil. Kalau hal seperti itu tuh saya harus gimana Pak? Promotornya jangan berapa-berapa. Satu kan, ini aku atas sama tahu kan aku tahu kondisi barang pulangnya memungkinkan karena stoknya stoknya cukup hati-hati itu ngeceknya cukup atau minimal 80% lah itu paling kabeh iso kok tuh ya semua jaganya memang ono barang empuk nek dhewe hilaf belarane kuwi ono barang empuk kena buat ya malah ra iso duit to. Udah kan ya. To set up your device using a screen reader, turn on narrator by pressing Windows plus Control plus Enter. For more accessibility features, press Windows plus U, or select the accessibility icon in the bottom corner. Ya toh. Ya, politik gede nih. Iya. Maksudnya top Soalnya kan lagi. Bu RP kan stand gini nih kono, kalau masalah mbak IPK yo, answernya sudah masalah. Yang kedua, kalau kita ambil IPK ngerti dulu lah ya, orang-orang no. Terus di sini masa ya mah kita main bunuh diri, bisnisnya juga kan nggak sebatas cuma dasar, masih banyak hal lain juga. Kecuali kalau memang eser nggak ada barang, alokasi rame, itu berarti aku bisa ngomong, aku udah promotor gitu, repot, jawabnya. Ini apa loh ini ternyata
ya anu HP Celeron dulu bisa ngedol ning PC 50 unit tak ning beberapa di daerah Uang Goblis. piro? Ora ngerti, ora ono sing ngerti. Ora bakal buka. Enggak kencang juga. Jadi kok ngono lho modelnya. Ini uang retail berapa? Saya ngapa? Celeron. Kene buka iki 55. Tapi engko potong nanti itu sampai 5 juta. Karena kan sing tulus. Memang aku langsung tak sebut datang. Soalnya harus ngebalik 5 juta. 5 juta. karena masih papat sama saya kanan bukan papat sama saya itu langsung Berarti cuman kan BSP cash. iya gitu. Ya, karena dia stoknya banyak intinya butuh muter Nah, oke iki sih apa target misalnya dia yang kasih atas mungkin karena gue ya orang atas saya tak jangan panik lah butuh suka juga kakek udah ini kayak suka wah Allah karena nek ra ngono rasa bergantung sing luwih gede meneh Bos. Sing itu barangnya sing gede itu toh. Lalu ketika ada lokasi baru sing gede juga sing cilik ra iso juga. ini